Pay and use toilet he ekta moi jania tu New Market bithor te ekta ase. Etu bi maintenance eman bhal nohoi. According to hygiene, etu tu bishi bia ase, etu manu khan, moikhan bishi bhal use kuribo napare na. Enia hoina yate town khan te bi ase, hoishe koile bi maintenance nai. Eman bia para rakhi ase, to etu tu moikhan public khan tu ja jaga bi nai. Etia tu season hoishe, to etu khan olop concerned authority khan para sai dishe koile bishi bhal hobo. Dimapur nishina business hub thaka toh etu toh ami khan karne sob bahar alag alag jaga para ahi kena yate shopping kuri thake, especially season time te. Toh etu competent authority khan, say like DMC nohoile bi government side para etu toh olop initiate loi kena public khan karne etu sai dile bhal ase. Etu toh government hoile bi, DMC hoile bi, moi koa nishina etu toh bhal para sai kena apni question huda nishina etu toh business hub ase Dimapur toh. Toh etu toh ami khan sob public la grievances ase, etu toh ekdam important ase. Toh etu toh government khan hoile bi, DMC khan hoile bi sai kena pay and use hoile bi banabo lage. Ekta side te toh hoishe koile toh public toilets thakile bi kunba jaga corner te thakile bi bishi unhygienic ase. Toilet रहने से दिक्कत होता है, आदमी का टॉयलेट नहीं है, ये सब बंद है, इसलिए दिक्कत है। चर्च में तो कहीं भी नहीं है टॉयलेट ना। Welcome to Nagaland TV, Sob Manu Laga Awaz. Aji ami khan Church Road te ahi kena ase. Ki nimite ahishe koile ami khan public toilet upor te ami khan kotha kuribole ahishe. Aro 8-9 months hoishe, NLTV team ahi kena etu karne public toilet karne kotha kurishe. Hoile bi etia tak eku progress nai. Aro public toilet etu kote ase koile etia Christian Higher Secondary School osor te ase. Aro etu la halat apni khan ke dikhai dibo. Aro ami khan public etu la opor te ki tahan ki kobole mon jai etu bi sai sabo. Acha, hello sister. Ami khan shopping aha jua kura time te, needs lage time te ami khan ene public toilet use kure na nai? Lage time te tu use kure. Hoishe koile bi Dimapur te moikhan saishe koile, etu pay and use toilet he ekta moi jania tu New Market bithor te ekta ase. Etu bi maintenance eman bhal nohoi. To enia hoishe koile, since like according to hygiene, etu tu bishi bia ase, etu manu khan, moikhan bishi bhal use kuribo napare na. Enia hoina yate town khan te bi ase, hoishe koile bi maintenance nai. Eman bia para rakhi ase, to etu tu moikhan public khan tu ja jaga bi nai. To moikhan bi bishi dukh pai ase, and etia tu season hoishe, to etu khan olop concerned authority khan para sai dishe koile bishi bhal hobo. Aro acha, ami khan dikha nishina, ami khan la samne te ekta toilet toh 2-3 years hua ase koishe, etu nabanai na, to etu la opor te kiba hoile bi kobole mon jai ase? Hoi, moikhan yate eni hodai aha jua kura manu ase, citizen ase, to dikhi thaki ase ki etu tu bishi sal hoishe, moikhan para bi dikhi kene. To etu tu authority khan, concern khan kun ase, takhan etu at the earlier sai dile bishi bhal hobo naki, because eman dangor Dimapur ekta te etu ekta chutu ekta maintain kuribo napara tu bi ki ase, etu bi ekta question ase na moikhan para bi. To ase. Acha, to sir, aji ami khan etu ami khan la samne te toilet ekta ase, hoile bi etu 2-3 years hua ase nabanai na. To etu la opor te apni kiba kobole mon jai ase? Etu ami kobole thaka toh, etu Dimapur nishina business hub thaka toh, etu toh ami khan karne sob bahar alag alag jaga para ahi kena yate shopping kuri thake, especially season time te. To etu competent authority khan, say like DMC nohoile bi government side para etu toh olop initiate loi kena public khan karne etu sai dile bhal ase. Apni khan bi yate aha jua kura time te, especially shopping kura time te, apni khan bi ene toilet lage time te, or pisap kuribo mon ja time te, etu to public toilet use kure na nai? Etu to Dimapur te to ami jana tak to ekta bi na dikhe rasta osor te to public use kuribole. To etu to lage la ase. Etu to government hoile bi, DMC hoile bi, moi koa nishina etu to bhal para sai kena apni question huda nishina etu to business hub ase Dimapur to. To etu to ami khan sob public la grievances ase, etu to ekdam important ase. To etu to government khan hoile bi, DMC khan hoile bi sai kena pay and use hoile bi banabo lage. To etu to public khan emergency time te koa nishina lagi jai, aro kuribole jaga ekta bi nai. To etu to bishi thakibole bhal ase. To competent authority khan etu khan sai kena banai dile etu to bishi bhal ase. Acha sir, ami khan etu, especially this Christmas season te na, yes, alag jaga para bi manu khan aja kure shopping karne. Yes, so, ami khan la samne te toilet khara kurina ase. So, for like 2, 3 years, etu nabanai na ase. To etu la upor te apni bi kiba kobole mon jai ase, concern authorities khan? Yeah, etu question to bishi bhal ase. Etu actually etia season, apni koa nishina season ase, aro dikhi ase, public bishi gather hoi ase city te, town te na. Ena time te, as nijor la experience para bi kobo, ena time te public toilet to must ase. Aro ekta side te hoishe koile to public toilet thakile bi, kunba jaga corner te thakile bi bishi unhygienic ase. To etu khan to saile bhal ase, authorities khan para na. Aro koa nishina, etia la time te to hoishe koile to bishi manu enaka emergency time te tahan bishi problem face kura para eni inconvenience alag dukandar khan loi jai na, shopkeeper khan loi jai na, tahan ena kuri thaka to moi bi dikhi na aise. To hoi, etu to public concern ase, etu to sai dile bhal ase na, etu to kina kina hoile bi, moikhan la public khan hobi, aro moikhan la government khan hobi, tahan nijor ke moikhan to ekdam advance mane nijor ke na. Hoile bi reality to saishe koile to enaka ase moikhan la situation to, moikhan la condition to na. So, yes, moikhan la opinion to etu ase, but etu khan sai dile bhal ase, aro sapha rakhile bhal ase, kurina janai di ase. Acha bhaiya, apni bi etu public toilet la upor te kiba hoile bi kobole mon jai? टॉयलेट रहने से दिक्कत होता है, आदमी का टॉयलेट नहीं है, ये सब बंद है, इसलिए दिक्कत है यार। चर्च रोड में तो कहीं भी नहीं है टॉयलेट ना, इसलिए दिक्कत होता है आदमी लोग को ना। और बंद है, 3-4 साल हो गया बंद हुआ हुआ, चालू नहीं है। Hello viewers, apni khan sai thaka nishina jani paise toilet la halat to kinaka ase. Aro ami khan huda hudi kurise public ke bi, aro takhan la opinion bi ki kobole ase takhan etu toilet, public toilet upor te ami khan ke janibo dise. Aro etu ekla nohoi na, etu especially during this season, Christmas season time te alag alag jaga para aha ja kuri shopping karne. To takhan achanak te toilet lagi ase, pisap lagi ase. Aro ena homoi te tahan toilet well maintain nathakise koile to tahan kute jabo, ena time te dukh pai. To concern authorities khan ke appeal kuribole mon ja to etu toilet upor te tahan bi sai dile to bishi public karne bhal hobo karne etu bi janai di ase. To ena khobor, alag alag khobor karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Chirito with my video journalist Ausanap. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.